الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس رب أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أفحسبوا أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فجعل الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يلوم الله إلا أن آخر لا برهان مبين فإنما حسابه عند ربي إنه لا يفلح الكافرون وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وأسيما حين تذهرون يحيي الحي إلى الميت ويحيي الميت إلى الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الحالم البارئ المصوره الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سلام على نوح في العالمين إن كذلك نجي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسمحت منك في نعمة وعافية وسدر فأمن نعمتك علي وعافيتك وسدرك في الدنيا والآخرة اللهم إني أسمحت منك في نعمة وعافية وسدر فأمن نعمتك علي وعافيتك وسدرك في الدنيا والآخرة اللهم إني أسمحت منك في نعمة وعافية وسدر فأمن نعمتك علي وعافيتك وسدرك في الدنيا والآخرة اللهم إني أسمعت أشهدك وأشهد محمد رسول وملائكة وجميع عبدك أنك الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك له وأن محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أسمعت أشهدك وأشهد محمد رسول وملائكة وجميع عبدك أنك الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك له وأن محمدا عبدك ورسولك
اللهم إني أسمعت أشهد ما هو أشهد عمد أرجي وملائكة وجميع حلقي أنك الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك له وأن محمدا عبدك ورسوله. اللهم إني أسمعت أشهد ما هو أشهد عمد أرجي وملائكة وجميع حلقي أنك الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك له وأن محمدا عبدك ورسوله. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمك بمزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمك بمزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمك بمزيدا. آمنت بالله الذي وكفرت به والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. آمنت بالله الذي وكفرت به والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. آمنت بالله الذي وكفرت به والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا محمد النبي صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. فإنه الله فقل حسبي الله لا إله إلا هو أنت هو رب العرش العظيم. فإن الله فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن الله فقل حسبي الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلي وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلي وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله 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 وصحبه وسلم. اللهم إني أسألك من بجل الخير وأعوذ بك من بجل الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت وحدكني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبو لك بنعمتك أيام وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة حتى أعوذ بنزيتها. إن ربي على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث ومن عذابك استجير. أصلح لساني كله ولا تكلني إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من الأجل والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من خلبة وجحر الدجال. اللهم إني أسألك العافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة دائما في ديني ودنيا وعدي ومالي. اللهم استر عوراتي وأمن روعاتي. اللهم فتح من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك من تحرم تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تحديني وأنت تدعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت
وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير. أسمعنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك النشور. أصبحنا وأصبحكم أحباب نقول لله والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ما أسبح بي من نعمة أو بعد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، ولك الحمد ولك الشكر على ذلك. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ولد نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ولد نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ولد نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ولد نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ولد نفسه وزنة عرشه ومداد كلماتي. سبحان الله الذي وبحمده أزل حلقه ورضا نفسه وزنة أرشه ومداد كلماتي. سبحان الله عندما حلق في السماء، سبحان الله عندما حلق في الأرض، سبحان الله عندما دالك، سبحان الله عندما هو خالق. الحمد لله عندما خلق في السماء، الحمد لله عندما خلق في الأرض، الحمد لله عندما بين ذلك، الحمد لله عندما هو خالق. لا إله إلا الله عندما خلق في السماء، لا إله إلا الله عندما خلق في الأرض، لا إله إلا الله عندما بين ذلك، لا إله إلا الله عندما هو خالق. الله أكبر عندما خلق في السماء، الله أكبر عندما خلق في الأرض، الله أكبر عندما بين ذلك، الله أكبر عندما هو خالق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عندما خلق في السماء، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عندما خلق في الأرض، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عندما بين ذلك، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عندما هو خالق. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عند كل مرة أو مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عند كل مرة ألف مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عند كل مرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد دائما رحمة الله عدل نبي بالله صلاة وسلاما دائمين داخل بالله وعلى آله وصحبه عدل كل درة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد دائما رحمة الله عدل نبي بالله صلاة وسلاما دائمين داخل بالله وعلى آله وصحبه عدل كل درة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد دائما رحمة الله عدل نبي بالله صلاة وسلاما دائمين داخل بالله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أخذت بدرب الله كله ما شاء الله كله لا إله إلا الله أبو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله شكور. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تعبده سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم. بما استدارت كما استدارت الملائكة مدد الرسول بلا حد ولا سور من كل قدر مقدور وحدر المحدور ومن جميع السرور تدرسنا بالله تدرسنا بالله تدرسنا بالله
من عدونا وعدو لا تنسى في عز الله الى كل عبد الله من عبد عبد لا حول ولا قوه الا بالله العلي الذي صنعته لا تنفعي واجمع لعلفي علفي الف لا حول ولا قوه الا بالله العلي الذي عزيمته لا تنشب اجمع لعلفي علفي الف لا حول ولا قوه الا بالله العلي الذي اللهم ان احد ارادني بسوء من الجن والانس والوحوش وغيره من سائر المخلوقات من بشر او شيطان او سلطان او وسواس فاردن ادرهم في امتقاس فقلوبهم في وسواس وايديهم في افلاس وايديكم من رجل الى راس لا في سهل يبدا ولا في جبر يبدا بمئه الف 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 لا حول ولا قوه الا بالله العلي الذي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظه عبدا على حقي ورضا نفسي وزنه عرشي ومداد كلماتي. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد نعين التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والتذكر والتذكير والافاده والاستفاده والحث على التمسك في كتاب الله وسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وابتغاء مرضاته وثوابه وقربه. الحمد لله كتاب الشكر kepada Allah Subhanahu wa taala yang mempertemukan kita dalam silaturahmi tahunan yang kita jalankan setiap tahun. Semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita termasuk mereka yang bertemu dan berpisah karena Allah Subhanahu wa taala, yang disebutkan di dalam riwayat termasuk salah satu golongan yang dinaungi di bawah arsy Allah Subhanahu wa taala di hari kebangkitan yauma la dzilla illa dzilluh, di hari tidak ada naungan kecuali naungan Allah Subhanahu wa taala. Di pagi hari ini kita akan sama-sama mengkaji salah satu buku karangan seorang alamah ulama di masanya yang memiliki kedudukan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, Al-Habib Al-Wali Al-Allamah Al-Syahid Muhammad Ibn Salim Ibn Hafid. Beliau tentunya kita semua sudah mengetahui adalah ayah dari Habib Umar. Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Jadi buku-buku karangan beliau ini ada beberapa macam buku. Di antaranya adalah buku yang kita pegang ini, yaitu Kitab Durusut Tauhid, Pelajaran Tauhid Lil Mubtadi'in, untuk pemula. Pelajaran Tauhid untuk pemula, tapi bukan sesuatu yang remeh. Kita semua adalah pemula dalam mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, pemula dalam mengenali Allah Subhanahu wa taala. Pelajaran ini dikhususkan untuk pemula, tapi sebenarnya pelajaran ini bekal bagi setiap orang dalam mencapai kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, seperti yang disebutkan di dalam mukadimahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dimulai dengan membawa surat Al-Ikhlas, karena di dalam surat Al-Ikhlas ini ada makna dari tauhid. Kemudian Alhamdulillah Rabbil Alamin, wa sallallahu wa sallam ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa ba'du.
Alhamdulillah kita sudah tahu artinya salawat kepada Rasulullah SAW. Mu'ahdu. Fahadhihi durusul muhtasarah fi ilmi tauhid. Ini adalah buku pelajaran tauhid yang dirangkum secara ringkas. Litalamida as-sana ats-tsalitsah was-sana ar-rabi'ah min al-madaris al-ibtidaiyah, untuk murid-murid ibtidaiyah ya, di madrasah ibtidaiyah kelas 3 dan kelas 4 ya. Kelas 3 dan kelas 4. Nah, kita semua murid-murid ibtidaiyah. Ini ilmunya Nabi Muhammad SAW. Kita baru pemula. Tabagan liman haj al-mugarrar wadah al-mas'ul ayyafa'a biha wa yaj'alaha khalisatan di wajhil karim. Amin. Buka halaman 4. InsyaAllah kita bisa menyelesaikan. Jadi kita baca buku ini mengandung berkah ya. Ilmu yang semacam ini, walaupun mungkin sebagian besar di antara kita sudah mengetahui, tapi diulang-ulang itu ada rahasianya di dalamnya. Yang menulis juga orang yang punya kedudukan tinggi di sisi Allah, dan mereka juga mengulang-ulang pembahasan ini, dan mudah-mudahan kita mendapatkan berkah dan manfaat. Amin. Ilmu tauhid. Yang pertama adalah ilmu tauhid. Ilmu tauhid itu, ilmu tauhid huwa ilmun yu'rafu bihi, ya'rifu bihi itsbatul 'aqa'id ad-diniyah bil adillatil yaqiniyah. Yu'raf bihi itsbatul 'aqa'id ad-diniyah bil adillatil yaqiniyah. Ilmu tauhid adalah ilmu yang dengannya seseorang bisa mengetahui bukti-bukti akidah di dalam agama dengan dalil-dalil yang pasti. Dengan dalil-dalil yang pasti. Itu adalah ilmu tauhid. Disebut tauhid. Ilmu itu ilmu tauhid karena mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan menurut sebagian ulama, orang yang pertama kali mencetuskan ilmu tauhid adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ketika di masa kekhilafahan Sayyidina Umar, kemudian Sayyidina Utsman, Islam ini berkembang sampai ke Persia, kemudian sampai ke Syam, dan di Syam itu banyak orang-orang Romawi, dan kemudian di masa Sayyidina Ali berkembang terus. Ketika berkembang, dikenal orang, maka kemudian terjadi pertanyaan-pertanyaan tentang akidah Islam yang berbenturan dengan akidah-akidah non-Muslim yang di masa itu. Di antaranya kepercayaan orang-orang Yunani, ya, yang mempercayai dewa-dewa dan lain-lainnya. Nah, kemudian merasa penting merumuskan ilmu tauhid itu, akhirnya dicetuskan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dulu dinamakan ilmu kalam, ilmu kalam sebagai pedoman, dan kemudian berkembang. Aqsamul hukum al-'aqli, pembagian hukum-hukum di dalam logika. Akli. Dalil itu kan ada dua, dalil nakli sama dalil akli. Dalil nakli itu dalil yang diambil dari Al-Quran, dari nas, dari Al-Quran dan dari hadis. Sedangkan dalil akli adalah dalil secara akal, secara logika. Secara hukum logika, gitu ya. Hukum logika itu terbagi menjadi tiga.
Yang pertama al-wajib, yang kedua al-mustahil, yang ketiga al-jaiz. Hukum di dalam akidah itu terbagi menjadi tiga. Yang pertama wajib, yang kedua adalah mustahil, yang ketiga adalah jaiz. Jadi di dalam, kalau di dalam fikih, hukum terbagi menjadi wajib, ada wajib, ada sunnah, ada haram, ada makruh, ada mubah, ada halal, ada haram, ada sah, ada batil. Hukum di dalam fikih. Kalau di dalam akidah, hukum itu ada tiga. Hukum logika, ya. Secara logika ada tiga. Yang pertama wajib, yang kedua mustahil, yang ketiga jaiz. Apa yang dimaksud tiga bagian ini? Makna al-wajib, wal-mustahil, wal-jaiz. Yang dimaksud hukum logika wajib adalah walladhi la yutasawwar fil agli adam. Hukum yang wajib di dalam ilmu akidah adalah hal-hal yang tidak tergambar di dalam akal ketiadaannya. Maksudnya hal-hal yang akal tidak bisa menerima ketiadaannya. Berarti dia harus ada. Jadi hal-hal yang akal tidak bisa menerima ketiadaannya, berarti dia wajib ada. Kalau tidak ada, tidak mungkin. Mustahil dia tidak ada. Yang kedua adalah hukum al-mustahil. Hukum al-mustahil itu, nanti itu apa itu maksudnya? Hukum yang akal tidak bisa menerima ketiadaannya. Nanti akan kita bahas secara satu persatu. Kemudian al-mustahil. Al-mustahil maknanya hukum secara logika mustahil. Apa yang dimaksud mustahil di sini? Walladhi la yutasawwar fil adli wujuduhu. Kebalikannya, kebalikannya wajib. Sama kalau di dalam fikih wajib, kebalikannya haram. Sunnah, kebalikannya makruh. Nah, kalau dalam akidah wajib, kebalikannya mustahil. Wajib, kebalikannya mustahil. Apa yang dimaksud mustahil? Walladhi la yutasawwar fil agli wujuduhu, yaitu hal-hal yang tidak tergambar di dalam akal seseorang keberadaannya. Jadi hal-hal yang mustahil keberadaannya, tidak mungkin dia ada. Akal tidak bisa menerima keberadaannya, itu mustahil. Jadi kita kalau melihat sesuatu yang, atau mendengar cerita yang tidak masuk di akal, kita pasti akan bilang ini mustahil. Mustahil ini ada. Kenapa kamu katakan mustahil? Karena logika kamu tidak menerima, tidak bisa menerima keberadaan hal itu. Atau kalau kita melihat ini harus ada, tidak mungkin tidak ada, wajib keberadaannya. Berarti akal kamu tidak bisa menerima ketiadaan hal itu. Kemudian selain wajib dan mustahil, ada lagi yang dinamakan jaiz. Dari jazim, jaza, yajuzu, boleh, jaiz. Jaiz ini walladhi yutasawwar fil agli wujuduhu wa adamu. Hukum jaiz ini secara logika adalah sesuatu yang bisa diterima oleh akal keberadaannya atau ketiadaannya. Jadi mungkin saja dia ada, mungkin saja dia tidak ada. Nah, ini hukum dalam akidah secara logika. Nah, nanti perinciannya akan kita, kalau sudah masuk ke rinciannya, kita akan memahami lebih jelas lagi
makna dari definisi-definisi yang kita sebut tadi. Wa yajibu ala kulli mukallaf ay ya'rifa ma yajibu fi haqqillah ta'ala wa haqqi rusulihi alaihi mussalatu wassalam wa ma yastahilu alaihi ta'ala wa alaihim wa ma yajuzu fi haqqihi ta'ala wa fi haqqihim. Diwajibkan, diwajibkan ala kulli mukallaf, bagi setiap orang yang mukallaf. Siapa yang dimaksud mukallaf? Yang dimaksud mukallaf adalah orang yang sudah mencapai umur, sudah mencapai umur yang layak untuk dibebani kewajiban-kewajiban syariat secara syar'i. Ketika dia sudah mencapai umur yang layak secara syar'i untuk dibebani kewajiban-kewajiban tadi, simpulkan saja baligh. Ketika seseorang baligh, dia sudah wajib menjalani syariat Allah Subhanahu wa taala. Sebelum baligh itu dia belum diwajibkan. Ada kalau di dalam fikih nanti pembahasannya juga lebih panjang. Tapi ketika dia sudah layak terbebani dengan kewajiban-kewajiban secara syar'i, maka dia disebut mukallaf. Makhluk yang terkena beban ini hanya dua, manusia dan jin. Manusia dan jin. Makanya yang mendapat surga dan neraka cuma manusia dan jin, karena dia terbebani dengan tugas-tugas, terbebani dengan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Maksud terbebani di sini mukallaf itu artinya yang dipaksa untuk melakukan sesuatu. Kenapa dia kok disebut mukallaf? Sebab biasanya sebab di dalam diri manusia dan jin itu terdapat nafsu dan ego yang cenderung menolak ikatan-ikatan di dalam hidupnya. Menolak ikatan-ikatan di dalam hidupnya. Cenderung bebas. Kalau dia dibebaskan, maka dia akan bertingkah laku seperti binatang, manusia dan jin ini. Makanya kemudian Allah mengenakan hukum-hukum kepada manusia dan jin, yang tentunya hukum-hukum itu bertentangan dengan keinginan hawa nafsu dan egonya. Ketika hukum dari Allah itu bertentangan dengan keinginan hawa nafsu dan egonya, maka dia akan melakukan segala sesuatu itu dengan terpaksa. Karena itu bertentangan kok. Seperti puasa ini, terbebani tidak? Terbebani. Maunya kita pagi-pagi ini habis sholat subuh belajar sama ngopi, belajar sama minum teh, sama ngopi enak, sama makan roti tawar. Tapi Allah Subhanahu wa taala kutiba alaikumus, ya, diwajibkan bagi kamu puasa. Terbebani kita dengan kewajiban ini. Enaknya subuh-subuh itu enggak usah pakai sholat, tidur selesai, selimutan, pakai nyalakan AC selesai. Tapi Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita sholat subuh. Enaknya manusia itu enggak usah terikat lagi harus baca Al-Quran, harus pulang ke rumah, enaknya bebas, sudah jalan kemana aja yang kita mau, enaknya seperti itu. Tapi kalau dibiarkan seperti itu, maka kita akan jadi kuda atau kambing atau sapi. Ulai kal an'am walhum adall. Manusia-manusia yang tidak taat kepada Allah itu, kata Allah, seperti binatang ternak. Walhum adall, bahkan lebih rendah dari binatang ternak. Makanya kita dikenahi oleh Allah Subhanahu wa taala hukum-hukum itu agar kita menundukkan nafsu dan ego kita, sampai nanti suatu saat nafsu kita ini menjadi jinak. Dan ketika nafsu kita menjadi jinak, kita bukan sebagai mukallaf lagi, tapi muhtaj. Sudah tidak terbebani lagi, tapi kita perlu, bukan dibebani lagi, tapi kita perlu
untuk melaksanakan syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kata Abu Ahmad bin Hasan Al-Attas, itu tafsir dari ayat Allah Subhanahu wa taala. Apa itu? Wa'budullah hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Allah Subhanahu wa taala sampai datang kepadamu keyakinan. Ada orang bilang, oh berarti kalau sudah datang keyakinan kita tidak perlu menyembah Allah lagi. Salah. Tapi maksud di ayat ini, sembahlah Allah Subhanahu wa taala, kata perintah itu menunjukkan beban. Orang itu enaknya tidak diperintah. Sembahlah Allah. Jadi manusia itu cenderung enggak mau diperintah. Ketika ada kata perintah, sembahlah Allah Subhanahu wa taala, maka manusia itu taat. Ketika taat berarti dia mengorbankan nafsunya. Ketika mengorbankan nafsunya berarti dia terbebani. Dia terbebani dalam menyembah Allah Subhanahu wa taala tadi, hatta ya'tiyakal yaqin, sampai Allah memberi kamu hadiah. Datang keyakinan di dalam hatimu. Ketika datang keyakinan itu, nafsu menjadi jinak. Ketika kamu sudah mendapat keyakinan tadi, kamu menyembah Allah sudah tidak terpaksa lagi, tapi kamu ingin menyembah Allah. Biasanya sholatnya terpaksa, tapi kamu menjadi menanti-nanti kapan waktu sholat. Biasanya puasa itu beban, tapi kamu jadi menanti-nanti kapan waktu puasa. Itu tafsir dari ungkapan Rasulullah ketika memerintahkan Bilal ibn Rabah untuk mengumandangkan azan. Nabi tidak mengatakan azan ya Bilal, tapi arihni ya Bilal, tentramkan hatiku wahai Bilal. Kita kalau dengar azan, ya Allah baru sholat, sudah sholat lagi. Itu kita. Tapi kalau dari Rasulullah SAW, arihni ya Bilal, mendengar azan tentramkan hatiku wahai Bilal. Karena dia kalau mendengar azan tentram hatinya Rasulullah SAW. Kalau kita dengar azan sumpek, berarti masih ada setannya di dalam hati kita ya. Dan kata Rasulullah SAW, setan itu kalau mendengar azan lari sampai terkentut-kentut. Kata Nabi Muhammad, itu setan itu ya. Lari dia sampai terkentut-kentut. Jadi kalau kita dengar azan sumpek hati kita, berarti ada setannya di dalam diri kita ya. Nah, kembali kepada makna mukallaf ini, diwajibkan bagi seluruh mukallaf, apa kewajibannya? Ayya'rifa, untuk mengetahui. Mengetahui apa ini? Wajib mengetahui apa? Wajib mengetahui sepak bola? Enggak diwajibkan. Wajib mengetahui game? Enggak wajib. Wajib mengetahui artis? Enggak wajib. Apa ini? Wajib mengetahui apa ini? Ayya'rifa ma yajibu fi haqqillah ta'ala. Lihat, kita ini diciptakan bukan untuk sesuatu yang sia-sia. Kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi bapak, diberi ibu, diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, mau makan bisa makan, minum bisa minum, diberi kesehatan oleh Allah, diberi mata, telinga, diberi akal oleh Allah Subhanahu wa taala, itu bukan sia-sia. Punya kewajiban kita. Apa kewajiban kita? Wajib kamu ayya'rif, mengetahui. Ma yajib, apa-apa yang diwajibkan ke dalam diri kamu oleh Allah Subhanahu wa taala. Diwajibkan apa? Mengetahui hak-hak Allah Subhanahu wa taala. Hakillah ta'ala. Jadi kita wajib mencari tahu siapa Allah Subhanahu wa taala. Kalau wajib ayya'rif, wajib mengetahui, berarti tidak boleh pengetahuannya bersandar, menyandarkan pengetahuan kepada orang lain. Dalam masalah akidah, tidak boleh. Lain halnya dengan fikih. Kamu kok sholat tangannya kok di sini, kok tidak lurus? Kalau saya, kalau ditanya hukumnya, kenapa kok tangan tidak tahu? Tapi saya bertaklid. Fikih kita boleh bertaklid.
kita boleh bertaklid. Saya bertaklid kepada Imam Syafi'i, saya bertaklid kepada Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Hambali, boleh dalam tata cara beribadah. Tidak wajib kita tidak diwajibkan mengetahui sampai ke akar-akarnya dalam tata cara beribadah. Kamu kenapa subuh baca doa kunut? Saya mengikuti, taklid itu berarti mengikuti. Karena Imam Syafi'i doa kunut, saya mengikuti Imam Syafi'i. Boleh. Kamu kenapa baca tahlil? Ya, bapak saya baca tahlil, saya juga baca tahlil, tidak ada masalah. Tapi kalau ditanya, kamu menyembah siapa? Allah. Kenapa kamu sembah Allah? Ya, bapak ibu saya menyembah Allah, saya ikutlah menyembah Allah. Tidak boleh. Tidak boleh bertaklid dalam akidah. Bertaklid dalam berakidah tidak boleh. Kenapa kamu yakin ada Nabi Muhammad? Yakin? Kenapa? Ya semua orang bilang ada. Jadi saya ikutlah. Kayak orang. Jadi orang semua bilang Nabi Muhammad ada, saya sudah ikut-ikutan orang. Tidak boleh. Kamu tidak diperbolehkan bertaklid di dalam akidah. Itu sebabnya disebutkan yajib ala kulli mukallaf. Diwajibkan bagi setiap mukallaf. Yang mukallaf ini yang memiliki kemampuan. Yang memiliki kemampuan. Kecuali kalau dia tidak punya kemampuan, umpamanya lahir jadi orang yang terbelakang mentalnya, atau lahir dalam kondisi gila, dia sudah tidak mukallaf lagi. Tidak dalam kondisi mukallaf, tidak diwajibkan. Kalau dia punya kemampuan untuk mencari tahu, berarti dia wajib untuk mencari tahu hak-hak Allah subhanahu wa ta'ala. Pertama ini, yang diwajibkan ini mengenali Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian wa haqqi rusulihi, mengenali rasul-rasul yang diutus oleh Allah subhanahu wa ta'ala alaihi wassalatu wassalam, salawat dan salam Allah ke atas mereka. Kemudian وَمَا يَسْتَحِلُ عَلَيْهِ تَعَالَى وَعَلَيْهِمْ, dan apa-apa yang mustahil pada Allah subhanahu wa ta'ala dan pada Rasul-Rasulnya. Apa-apa yang wajib ada pada Allah dan Rasulnya, dan apa-apa yang mustahil keberadaannya ada di Allah subhanahu wa ta'ala dan Rasul-Rasulnya. وَمَا يَجُوزُ فِي حَقِّهِ تَعَالَى وَفِي حَقِّهِمْ, dan apa-apa yang boleh ada dan boleh tidak pada Allah dan pada Rasul-Rasulnya. Ini penting sekali. Ini pelajaran anak SD, tapi bukan buat anak SD, buat setiap mukallaf. Buat setiap mukallaf. Jadi kalau ada orang, oh saya sudah bukan SD lagi, kamu tahu gak ilmunya ini? Ilmunya anak SD ini kamu tahu gak? Gak tahu. Gak pernah belajar kamu? Gak. Punya sarana untuk belajar? Punya. Berarti kamu meninggalkan sesuatu yang diwajibkan oleh Allah. Kalau meninggalkan berarti hukumnya haram. Dosa. Dosa. Ini ilmu yang diwajibkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, balagul ilmi fariidhah. Ini diantaranya ilmu ini. Kita punya kemampuan belajar, kenapa kita tidak pernah mempelajari? Nah, ini makanya kita akan pelajari. Al-wajib fi haqqi ta'ala ijmala, secara keseluruhan. Fal-wajib fi haqqihi ta'ala ijmala, hal-hal yang wajib keberadaannya pada Allah subhanahu wa ta'ala secara ijmal, secara umum. Secara umum. Jadi namanya Tuhan itu, sifatnya itu harus seperti apa? Maksudnya seperti itu ya. Secara umum, Tuhan itu harus seperti apa? Yang wajib secara umum, ittisafuhu bikulli kamal. Secara ringkas, Allah itu pasti wajib bagi dia. Maksudnya wajib di sini bukan dia terkena kewajiban,
Tapi maksudnya pasti Allah itu memiliki sifat, memiliki seluruh sifat kesempurnaan. Segala sesuatu yang sempurna pasti ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu secara umum pengertian kewajiban itu seperti itu. Jadi kalau ada orang mau mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala, minimal, minimal secara umum standarnya dia tahu persis bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah satu-satunya zat yang berhak, berhak menerima segala kesempurnaan, bersifat sempurna, tidak ada kekurangan. Cuma permasalahannya kan kita harus tahu ini, segala sifat yang sempurna itu secara rincinya seperti apa. Nah, nanti ada secara rincinya. Fa'innahu khaliqu kulli syai', karena sesungguhnya dia Allah Subhanahu wa Ta'ala pencipta segala sesuatu. Biyadihi malakutu kulli syai', di tangannya lah kerajaan, kekuasaan segala sesuatu ada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dia pencipta segala sesuatu. Qadimun fala ibtida'a li awliyatihi bagin fala intihaa' li akhiriyatihi. Dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha terdahulu tanpa awal dan maha kekal tanpa akhir. Nah, kalau sudah ada zat yang menciptakan segala sesuatu, kemudian di tangannya segala kerajaan, dan dia itu satu-satunya zat yang paling awal keberadaannya tanpa permulaan, dan satu-satunya zat yang maha abadi tanpa pengakhiran. Berarti kesempurnaan semuanya pasti ada di dalam zat. Segala sesuatu selain dia pasti kurang, dia yang paling sempurna. Nah, berarti kalau ada sesuatu yang disembah, kemudian kita lihat ada yang menciptakan dia, berarti dia belum, bukan Tuhan dia. Karena dia diciptakan, berarti ada yang lebih sempurna dari dia. Atau zat itu bisa mati, tidak boleh kita sembah dia, karena dia bukan Tuhan, bukan Tuhan. Dia tidak mencapai, tidak sempurna. Wal wajh fi haqqihi ta'ala tafsilan. Nah, yang tadi secara umum. Yang kemudian yang wajib pada Allah Subhanahu wa Ta'ala secara rinci. Secara rincinya apa? Secara rincinya yang kita sering mengenal. Wal wajh fi haqqillahi ta'ala tafsilan 20 sifat. Ada 20 sifat. Apa saja 20 sifat itu? Yang pertama wujud, kemudian idam, kemudian baqa' mukhalafatun bilhawadir yang hubi nafsihi, wahdaniyah, kudrah, iradah, ilmun, hayah, as-sam'u, wal-basaru, wal-kalam, wa kaunuhu qadiran, wa kaunuhu muridan, wa kaunuhu aliman, wa kaunuhu hayyan, wa kaunuhu sami'an, wa kaunuhu basiran, wa kaunuhu mutakalliman. Ini nanti yang akan kita pelajari satu persatu. Nah, kemudian wal mustahil fi haqqillahi ta'ala ijmalan. Secara umum hal-hal yang mustahil pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau tadi hal-hal yang wajib pada Allah Subhanahu wa Ta'ala secara umum adalah dia menyandang segala bentuk kesempurnaan. Tapi kalau secara umum hal-hal yang mustahil pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa itu? Kullu nafsin, segala sesuatu yang sempurna, segala sesuatu yang kurang. Setiap ada kekurangan, kullu nafsin, nafs itu artinya kurang. Setiap ada kekurangan, cacat, rendah, itu mustahil ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknanya wal ma'na anna kulla sifatin,
seluruh sifat tadullu ala nafsi, yang menunjukkan kekurangan fi haqqillahi ta'ala, pada hak Allah subhanahu wa ta'ala, wa la talik bi jalalihi, dan tidak pantas bagi kebesarannya, kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala, wa azamatihi, dan keagungannya, fahiyya manfiyyah, maka dia tertolak, dan mungkin ada nafi manfiyyah, tertolak anhu kepada Allah subhanahu wa ta'ala, wa mustahilah alaihi, dan mustahil adanya pada Allah subhanahu wa ta'ala. Segala suatu kekurangan tidak mungkin ada pada Allah subhanahu wa ta'ala. Contohnya kalau adab tidak ada, itu kurang, sesuatu yang rendah, sesuatu yang tidak ada, itu sesuatu yang kurang, tidak mungkin ada. Allah itu tidak ada. Wal aziz, ketidakmampuan. Tuhan kok tidak mampu? Nanti ini akan kita bahas. Wal jahil, bodoh. Bagaimana Tuhan bodoh? Tidak tahu, Tuhan tidak tahu. Tidak ada Tuhan tidak tahu. Tuhan mengetahui segala sesuatu. Wal jahil, ta'alallah an dalika uluwan kathira, maha besar Allah subhanahu wa ta'ala dari hal-hal seperti itu, maha tinggi dan maha besar. Al-mustahil fi haqqillahi ta'ala tafsilan, dan hal-hal yang mustahil secara rinci pada Allah subhanahu wa ta'ala, isyuruna sifat. Ada 20 sifat juga. 20 sifat ini kebalikan dari yang wajib. Yang pertama adam, kedua al-hudus. Hudus, hudus itu sesuatu yang baru. Lawannya hudus kidam, kidam atau kedim. Kedim. Wal fana, punah. Punah dalam bahasa Indonesia itu berkata serapan dari Arab, fana. Dalam bahasa Indonesia punah. Punah. Kemudian mumathilah ta'ala lil hawadith, kemiripan Allah dengan makhluk. Nah mungkin ini lawannya mukhalafatun. Wahtiyajuhu ta'ala ila ghairihi, perlunya Allah subhanahu wa ta'ala kepada selainnya. Nah mungkin, mustahil. Ini lawan kata dari qiyamuhu nafsihi. Wa ta'addud, ta'adud itu berbilang. Allah tidak ta'adud, Allah itu satu, wahid, esa. Wal ajiz, ketidakmampuan, lawan dari kudrah. Wal karahah, karahah lawan dari iradah. Kalau iradah artinya kehendak. Kalau karahah, enggan, keengganan, malas. Males. Mau, kalau irada umpamanya saya ingin menuang air, saya ingin mengangkat kursi umpamanya. Tapi kalau karaha, males saya mau mengangkat air, males saya mau, enggak mau, tidak mau lah. Karaha itu enggan, enggak ada Tuhan kok enggan. Tuhan itu berkehendak. Wal jahl, bodoh, tidak tahu. Wal maut, lawannya hayat. Was saman, apa saman? Lawannya as-sama, lawannya mendengar. Wal ama, buta, lawannya basar atau basir. Wal bukmu, lawannya al-kalam, bisu. Jadi bagaimana itu ada orang nyembah Tuhan tidak bisa berfirman, tidak bisa bicara, lihat dan bisa. Dari patung disembah, ngomong enggak, lihat enggak, dengar juga enggak, berkehendak juga tidak. Disembah dia muliakan lebih dari dirinya sendiri, dirinya lebih hebat dari yang disembah. Kemudian wa kaunu ta'ala ajizan wa karihan wa jahilan wa mayyitan wa asam wa ahma wa akam, ta'ala Allah an dhalika uluwan kabira, maha besar Allah subhanahu wa ta'ala dari hal-hal itu. Nanti ini wa kaunuhu
itu sifat-sifat maknawiyah, nanti akan kita pelajari maksudnya apa. Kemudian yang terakhir, al-ja'is fi haqqillahi ta'ala, hal-hal yang ja'is, boleh ada, boleh tidak pada Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-ja'is fi haqqillahi ta'ala sifatun wahidatun, satu sifat. Kalau yang tadi wajib ada berapa? 20. Mustahil? 20. Kalau jais cuma satu. Jais itu cuma satu. Apa itu? Fi'lu kulli mumkinin aw tarkihi. Sifat jais bagi Allah itu apa? Sifat jais bagi Allah berkehendak segala sesuatu yang mungkin terjadinya yang boleh terjadi, maksudnya berkehendak melakukan, berkehendak atas sesuatu yang boleh terjadi atau meninggalkannya atau tidak berkehendak. Umpamanya musim ini bulan apa ya? Bulan Mei. Allah bisa berkehendak menurunkan hujan. Allah boleh juga berkehendak tidak menurunkan hujan. Segala sesuatu yang jais pada Allah subhanahu wa ta'ala. Sesuatu yang jais. Ada sesuatu yang wajib, ada sesuatu yang mustahil, ada sesuatu yang jais. Fayajuzu fi haqqillahi ta'ala, maka boleh jadi, boleh dilakukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala pada haknya, fi'il ma yasha minal mungkinat, berkehendak melakukan hal-hal yang dia kehendaki yang boleh terjadinya, mungkin terjadi, wa tark ma yasha minha, atau meninggalkan. Umpamanya berkehendak memanjangkan umur atau memendekkan umur, bisa jadi. Ada yang tidak boleh tidak, harus ada. Contohnya Allah mendengar, harus itu tidak boleh jais. Allah bisa mendengar, bisa tidak ada. Allah itu harus mendengar. Ada yang mustahil. Apa contohnya? Allah itu boleh berbicara, boleh bisu, tidak ada. Mustahil Allah itu bisu. Tidak mungkin itu ada Allah bisu. Tuhan bisu itu tidak ada. Tapi kalau Tuhan memuliakan hamba yang itu, merendahkan hamba yang itu, jadi jais, boleh. Jais pada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala tidak punya kewajiban memuliakan salah satu hambanya. Tidak ada kewajiban. Allah bisa memuliakan, bisa merendahkan. Jadi tidak ada. Saya ini turunannya kiai, wajib Tuhan pasti menjadikan saya ini mulia juga. Tidak ada. Itu bisa turunannya siapapun, turunannya Habib, turunannya kiai. Kalau dia tidak beramal ya, oleh Allah subhanahu wa ta'ala tidak diberi apa-apa. Tidak ada kewajiban bagi Allah subhanahu wa ta'ala ditanyai, ya Allah kenapa kau jadikan saya seperti ini. Dan Allah tidak punya kewajiban terhadap diri kamu. Kamu yang punya kewajiban terhadap Allah subhanahu wa ta'ala, seperti yang disebut di dalam ayat la yus'alu wahum yus'alu, atau Allah subhanahu wa ta'ala. Nanti Allah tidak dimintai pertanggungan jawab atas kehendak-kehendaknya. Tidak ada yang berhak tanya ke Allah, menyidang Allah subhanahu wa ta'ala di sidang. Tidak ada. Allah nanti tidak dihisab. Allah yang menghisab. Karena segala sesuatu gitu ya, Allah subhanahu wa ta'ala. Umpamanya kalau kita punya kambing 4, kambingnya punya siapa? Punya saya. Kambing A, B, C, D. Saya ambil kambing yang C, kemudian saya sembelih. Kambing ini tidak berhak protes ke saya. Kambing yang C, kok saya yang disembelih? Bukan D sama A sama B. Kamu tidak punya hak sama sekali untuk
protes atas kehendak saya karena kamu saya miliki. Saya beli dan punya saya miliki. Nah, semua selain Allah Subhanahu wa taala milik siapa? Jadi Allah mau meninggikan, mau merendahkan, mau mengangkat, mau menjatuhkan. Haknya siapa? Semua miliknya Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang memiliki Allah. Semua milik Allah Subhanahu wa taala. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka liman tasha. Ya Allah, kenapa kok dicabut kekuasaan saya? Itu bukan kekuasaan kamu. Kekuasaan kata Allah Subhanahu wa taala, aku titipkan kepada dirimu. Jadi waktu aku ambil, aku tidak berbuat zalim. Karena itu punya aku. Ya Allah, kenapa saya kok dijadikan buta? Tadinya saya bisa lihat. Oh, zalim ini Allah. Dari mana zalim? Itu matanya siapa? Punya Allah, penglihatannya siapa? Kalau punyanya Allah, kemudian diambil oleh Allah, zalim. Kamu yang zalim, itu punya Allah, kamu akui punya diri kamu. Berarti kamu zalim. Itu titipan semua dari Allah Subhanahu wa taala. Harta kita titipan dari Allah. Semua miliknya Allah Subhanahu wa taala. Kalau mau diberikan oleh Allah atau diambil, jais. Boleh. Itu pada hak Allah Subhanahu wa taala. Sampai di sini karena sudah banyak yang trailer. Daripada ilmunya tidak ada yang masuk, nanti dilanjutkan setelah kita istirahat. Semoga Allah Subhanahu wa taala menguatkan keyakinan kita, menguatkan akidah kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala mempertebal iman kita kepada Allah dan kepada Rasul-Rasulnya dan kepada segala sesuatu yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada diri kita sampai kita menjumpai Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan diridhai oleh Allah yang mughallibul qulub. ثبت قلوبنا على دينك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فاتب علينا التوبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سهول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سهول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سهول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه مداد طش الصحب والحمد للإله بالبدء والثناء. Saya tambahkan sedikit, siapa ini yang menyimpulkan kok sifat wajib 20, mustahil 20, jais 1? Dari mana dalilnya? Orang sekarang ini paling senang. Dalilnya mana? Al-Quran tidak ada sifat wajib Allah 20. Memang di kalau kita lihat di Al-Quran, di hadis, sifat wajib Allah 20, mustahil 20, jais 1, tidak ada di Al-Quran sekarang ini senang. Tapi ini dirumuskan, dirumuskannya sifat wajib 20 ini dari Taurat atau dari Injil? Dari Al-Quran. Bukan dari Taurat, bukan dari Injil. Siapa yang merumuskan? Yang merumuskan para ulama. Wah, itu bid'ah. Nabi Muhammad kan dulu gak pernah ngajarkan. Oh, banyak. Yang gak diajarkan oleh Rasulullah, banyak. Termasuk rukun Islam, rukun iman, rukun ihsan. Yang menyimpulkan rukun iman ada 6, siapa? Ulama. Mengumpulkan usuluddin ada 3. Ulama. Yang menyimpulkan rukun sholat,
ulama bid'ah semuanya. Jadi kita tidak perlu belajar itu. Kalau belajar itu di neraka. Nah, kalau mau cari rukun sholat di Al-Quran, ya tidak ada. Rukun sholat di hadis secara literal tidak ada. Tapi diintisarikan oleh para mujtahid, orang-orang yang pantas mengintisarikan hukum tadi supaya orang seperti kita ini tidak susahan, diberi nomor oleh mereka. Ini loh, terbagi menjadi, jadi mereka membuat skema sifat-sifat wajib, ada mustahil, ada jaiz. Wajib itu ada 20 supaya orang seperti kita ini yang masih pemula tidak terlalu tidak kesulitan dalam memahami sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Nah, seperti itu. Makanya saya sebutkan di akhir ini semua yang kita pelajari semua bersumber dari ulama, dan ulama sumbernya dari Nabi Muhammad SAW dan dari Al-Quran, tidak ada lain. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu ke dalam diri kita yang bermanfaat dan menjadikan kita termasuk mereka alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wallahu a'lam bissawab.